Good afternoon, my dear people. Sanibonani, Botani, Dumelang, Thobela, Abshin. Lisedi, Camagwini, Betunani, Thokozani, Makhosi, Nsondlo ezinkulu. Sithi bayede. Siyacamagusha. Ngunonkwenkwezi kwakhona. Ndibuyile, zidwesha nezidweshakazi. Akho nto ingako ndiza nayo ngale mva kwemini ngaphandle nje kokuthi ndichukunyiswe yividiyo endiyifumeneyo ikuTikTok le video. Into endinokuyenza ke ngoku, I think by the time ndiposta le ividiyo zabe sendiyipostile leya so that uzokhe uzijongele nawe. Mhlawumbi ungafunda nto kuyo mna indichukumisile. So before you watch this video kungakuhle into yoba ubukele ividiyo ezabe ingaphambi kwale. Uba ndikwazile uyi-upload. I'm not sure if we can upload TikTok videos on YouTube. Not sure about the rules, but ndiyayibona. Ithi ke ngoku into endiyifumeneyo apha ndafumanisa into yoba Thixo basekhona abantu abasaziyo isiNtu. Ndizayithetha ngesiXhosa ke ngoba apha sithetha ngesiko lesiXhosa, isinxibo sesiXhosa. So andiboni sidingo yonke soba ndikhumishe ngoba ayizubhenefitha mntu ongengomXhosa le nto ndiyithethayo. Le video kuthethwa ngesidanga, kuthethwa ngesankwana. Ndiza kongeza ke nam ezinye izinto endiqonda into yoba ziyafitha, you understand, into yoba noko kufuneka sikhuphe amehlo xa izinto zingasahambi ngendlela. Isidanga yintoni isidanga? Isidanga yilaa ntsimbi i-blue ingufathuse inxitywa ikhrose okanye inxitywe ijinge iyotshwa apha esinqeni. Inxitywa ngamagqirha, iyanxitywa nangootata. Ayithengwa, iyahlohlwa. Ndiyazibona ke ndikhe ndibabona abantu beyithengile, iyathengiswa ijinga phaa. Laa ntsimbi sisidanga sakho sakokwenu, ihlohlelwa kokwenu xa ihlohlwayo. Ndizama ukuthi isidanga yintsimbi yekhaya. Nawe gqirha uyinikwa likhaya lakho kuba ufikelele kwisigaba esithile sokuthi ngoku ungahamba ume ezinkundleni zamakhaya ngamakhaya uzimase amasiko athile, ukhokele amasiko athile kuloo makhaya eziduko ngeziduko. Kumntu ongutata ithi le ntsimbi ngoku ungutata ongazimasela amasiko eli khaya. Phofu ungazimasa nakomphi na umzi ngoba ngoku unesidanga. Ithi loo nto leyo ufikelele enqanabeni elithile. Umntu ke onesidanga ndazi mna engajikelezi, engazulazuli. Umzekelo, masithi kuwiswa ibhokhwe okanye kuwiswa inkomo emzini. Awunawuthi unxibe isidanga wena ibe nguwe lowa okhwazayo apha ebuhlanti into yoba jikela ngapha, mayibanjwe ngapha, mayithi ngapha. Indoda enesidanga ithule uthi cwaka, izimasele isiko eli. Ewe ke kuyenzeka ngelinye ixesha ithi kanti aba bantu bawisa le nkomo basebancinci abanamava. Kuyathethwa ke nabo, kodwa uthetha ubuye uhlale phantsi uzole. Ifana nentlabi, intlabi iba naso isidanga. Intlabi nethi isikoze ise umkhonto enkomeni ikhale inkomo ayinqumli ngokwayo. Intlabi anagazi ezandleni zalo. Wena usikoza use umkhonto, ulingise ngomkhonto, itsho ikhale inkomo okanye ibhokhwe. Ukhala kwayo uhlala phantsi uzimase isiko lakokwenu. Banqumle abanqumlayo. Wena uphelela phaa kulaa mkhonto, awusiphathi isitshetshe, sitsho isiXhosa. Uthi lo tata kule video kaTikTok, indoda enesidanga ayihlali emotweni neetshomi zayo xa kukho isiko kokwayo okanye nakomnye umzi. Isondele ebuhlanti xa kuphakwayo. Ukuzimasa awuzimase emotweni ezitshomini nisela phaa iGlenfiddich neJames, Jameson, Glenfiddich. Yayiva neJohnnie Walker Blue.
nto zonantsi. Nijinga izidanga mntakabawo, kumiwe ezigeyithini kuvulwa ibhuti. Ubuhlanti bubo nishiya amakrwala ebuhlanti, madoda. Nijingise izidanga, anijonganga, anizimasanga. Apha nibize abantu abadala, nathi yizani ngemini ethile sizawuniwisela inkomo ethile ngoba silungisa into ethile ekhaya. Kodwa endaweni yoba nihlale phantsi nizole nizimase nijikeleza le yadi nide nibe nangaphandle. Ufike umntu eyojika kwatops ngesidanga. Ucaka i-cooler box iyehla kuthiwe khawuye zotsho. Nako ke nawe unxiba isiqweqwe uxwaye isidanga. Ngubani uzimasileyo ebuhlanti? Aba bantu nibabizileyo abantu abadala, ngubani uzimasileyo? Bahleli nabani nina xa nilibele ukuhlala ngaphandle ezimotweni? Kugqumza umculo, nishiye abantu abadala ngaphakathi. Kanti le nto indoda yokuthini? Indoda ngumntu wokuzimasa, nizimasela amasiko ngesizotha nokuthozama, nesithozela. Inoba benicinga isiXhosa andisazi ngenxa yoba ndikhumsha. Ndiyakhumsha kuba kaloku ndifuna ufikelela, you understand, kubantu ngabantu iSouth Africa iphela okanye mandithi ihlabathi liphela. Kodwa ke isiXhosa sona ndisazi kakuhle, ndingumXhosa nje. Ndizama ukuthi le nto isisidanga yintshinga yakokwenu yokuthi ngoku ufikelele enqanabeni lobudoda. Mos umntu uqala abe yikwekwe, ekubeni eyikwekwe aphume ebukhwenkweni, aphume ngesiko elithile abe likrwala. Uphume ebukrwaleni ube ngumfana, uphume ebufaneni ube yindodana, uphume ebudodaneni ube yintoni? Ngutata. Kuya ke kuthiwa ngeengingqi ukuthi nikhutshwa njani. Ndazi uba mna kule yethu ingingqi uyasila elekunyukela ngaphezulu. Kuyasilwa igogogo, igongqo, sisile utywala, kube khona imibhako, umzekelo. Kwaziswa wena into yoba ngoku unyukela ngentla, ukwenzela into yoba xa ufika emizini waziwe into yoba umelanga uba usezimotweni ngoku wena, umele uba uzimasile namadoda. SisiXhosa eso. Masibuyeleni esiXhoseni bethuna. Uyayiva ke ngoku? Friend, ndizakuhoya ndisebhizi nevidiyo va. I hope undivile. Itsho le nto, uyayiva? Kubekho isankwana, lo tata uthetha ngesankwana. Nikhe nisibone mos isankwana sam. Nasi sibhalwe Mkhonjwa, esinye sibhalwe Chaka. Sikhona esi-maroon and white, sikhona nesi-red and white. Esaa sankwana yinto endisandoba nayo mna, akudalanga ndinesankwana. Ngoku kudala ndiligqirha, isankwana sona ndisandokuba naso. Isankwana naso asithengwa. Isankwana kufikelela isiteji esithile sokuthi ngoku usenqanabeni lokuba unganaso isankwana. Uyayichaza kakuhle lo tata, I hope ndizawukwazi uyi-uploada nyhani le vidiyo. Uthi lo tata isankwana sinikwa umntu oyindoda onemisebenzi eseyenzile apha kweli khaya, osencedisile ukhulula eli khaya kwiingxaki ngeengxaki. Kuthiwe hamba mbosilobolela emathilini, uhambe uyozakuza, ubuya kwakho kuthiwe nasi isankwana. Kuthiwe hamba mbosixoxela ityala, umfana walapha umoshile emathilini, ubuya kwakho kuthiwe nasi isankwana. Ngoba kaloku ulungisile ubuhlobo obuzawuchitheka wena ukwazile ukubakha, okanye ubuhlobo bungekho wenze into yoba wandise ubuhlobo balapha ekhaya. Ubuye kuthiwe nasi isankwana.
Umakoti xa esambesa ootata balapha phakathi kwezinto ombesa ngazo, njengoba oomama balapha uzawubathengela iqhiya neefaskoti, ootata ubathengela iidyasi nezankwana. Kuthiwe hayi ndembeswa ngumakoti. Mhla kwafika umamJwarha phakathi kweli khaya ndatsho ndafumana esi sankwana. Thina ke ebugqirheni isankwana awusinxibi ungumkhwetha, unotshe ubomi, isitulo sodaka. Isankwana ufikelela kwinqanaba elithile. Umzekelo, isankwana singumfuziselo wesidlokolo apha egqirheni. Isankwana unelungelo lokusinxiba once wafika ezimfeleni. Iimfele ke ndithetha ukuthika. Xa ungumntu othikayo uyakwazi unxiba isankwana ngoba kaloku ngelinye ixesha uyowisa emzini. Xa uwisayo ke uyanxiba uphelele ufake isidlokolo sakho. Kusuke kunetha imvula ke ngoku sisesebuhlanti. Ngubani ofuna unukelwa ziimfele? Uyasikhulula isidlokolo sakho siyobekwa kakuhle, utsho uthwale isankwana okanye uthwale isitafu laa qhiya inkulu. Isankwana uhlale apha nootata balapha benxibe izankwana zabo, nawe njengegqirha unxibe isankwana sakho ngoba uyokwekwe indawo yokuqala. Ikwekwe inxibe isankwana, unotshe nditsho kuni ngamampunge la ubomi. Isankwana sinexesha ifana nexhwele, ixhwele liyasinxiba isankwana ngokulingelo gqirha. Ngenxa yemisebenzi ethile silibone uba eli xhwele lalapha ekhaya liphuma iminwe ngoku, simbone ngokunxiba isankwana kodwa naye abufikelele kwiziteyiji ezithile zobudoda bakhe. Ndizama ukuthi indikhuthazile mani le vidiyo ukuthi nyhani nyhani, yabona ngoku sesisenza nje into endingayaziyo nam, ufike uqonde uba heyi, hayi noko andivi kamandi. Ufike intlabi mani iwise ibhokhwe ikhale, yawugqiba isishiye apho mntakabawo, caba thina masizimase isiko lakhe, ihambe iyohlala ezitshomini ezimotweni. Iyawubuya xa kusithiwa makushwanyiswe okanye into enizenzayo. Masihambe sizimasa thina ngoba kaloku thina singoonotubete, uyeva? Into enizenzayo. Fike sihlele ebuhlanti ngoku ootata balapha abekho, kukho le bhotile bazimince ngayo kwelaa gumbi liphezulu. Ithi nethi ikhala ibhokhwe ufike abafana balapha benqumla ibhokhwe, ootata bekho, kuleqwa laa bhotile. Ayinibethu na? Ndidla ngokuthi ulumke ukuthi nithi nenza umsebenzi kanti nenza ipati. Ngoba kaloku njengoba ndisitsho nibize abantu balapha, nathi ngomhla othile siza niwisela ibhokhwe okanye siza niwisela inkomo. Ngoku kuzimasa bani xa nizawuphinda nisishiye thina asingobalapha thina indawo yokuqala. Le nto ndiyithethayo sowukomnye umzi ke ngoku. Ubana ngaba unesidanga kokwenu, uyazimasa emzini uhlale uzolela isiko laloo mzi. Yintoni le nto ukukuzimasa kanti? Ukuzimasa kukuzola, ujonge le nto yenziwayo into yoba yenziwa ngendlela na, kungabikho mpazamo, uze ube lingqina into yoba ngokwenene nangenyaniso ndandikhona mhla amathile esenza into ethile, konke kwahamba kakuhle. Liyaxoka elo gqirha lithi mawuphindwe lo msebenzi. Ngumsebenzi womntu ozimasileyo ke lowo. Le nto kukuthiwa kukuzimasa ke leyo, hayi ukuthi uvuyela into yoba uyosela iGlenfiddich kwabani, uvusile uNonkwenkwezi. Ngenxa yoba kaloku thina sixhela qho, caba ke ngoku singabavusi botywala. Mayingabutyala bodwa mani bethunana, masiyazi into esiyizeleyo emzini. Sikhapha lo mzi sizoba ngamangqina kweli khaya, yiloo nto ukuzimasa. Unxibe esi sidanga kuba mabandibone into yoba nasekhaya ndinelungelo lokuzimasa. Uba ndiyaphakama apha ndithethe, akuthethi mna ndithetha intando yam, ndithetha kuba ndiyathetha nasekhaya. Xa kungahambi kakuhle ndiphakame ndithi hayi Mathilda ayikhona, ayizulunga xa izawuhamba olo hlobo. SisiXhosa ke eso, ke mandithi sisiNtu.
Masikhe singena apha ebugqirheni ke ngoku. Ikhona impazamo futhi endiyibonayo apha kuthi ke ngoku maqirha. Ingathi asisabayali abaguli bethu. Njengoba ndisitsho, umguli, mandithi ikwekwe, ithi uyeka uba ikwekwe ingene ebukrwaleni. Liyayalwa ikrwala, kuthiwe ngoku ke ngoku kwesi sigaba ukuso kuphilwa ngolu hlobo. Xa inyukela kwesinye isigaba, kuyathethwa nalapho, kuyathethwa phezu kwentloko yomntu. Umakoti xa efika emzini, uba khange kuthethwe uzawukwenza izimba umakoti, ngoba kaloku akho mntu ukhe wamxelela into yoba indlela kamakoti walapha ihamba pha. Umakoti walapha xa engayiboniswanga inkundla yalapha uzawunqumla ayenze ukuthanda kwakhe enkundleni, akayazi kaloku ubuxelelwe ngubani inkundla yalapha iqala phi iphele phi. Uyayiva ke ngoku? Andithi umakoti uyabhinqa, athwale, athini, uhlonipha umzi wakhe. Kuthi ke xa kwenzeka uba ngelinye ixesha kwenzeke umzekelo, nantsiya ibhokhwe ebuhlanti ixingile ngolo hlobo ixinge ngalo, okanye kunzima iyazala, okanye kwenzeka ntoni, kodwa kufuneka ihlangulwe. Akakho omnye umntu apha eyadini, nguwe makoti wedwa. Umakoti uyasondela emaxhantini, aphose iqhiya yakhe phaa emaxhantini, ibe yiyo emhambela ngaphambili imxoxela ukuthi ndinesizathu soba ndingene apha, ndizohlangula. Batsho abantu abalela ukuthula bayazi into yoba ngowalapha, akangeni kuba ezomosha. Ngumthetho wakwaNtu lowo. Ndikuxelela mna ngesiXhosa. Igqirha ke ngoku, umkhwetha wegqirha, ndikhe ndibone ndive kabuhlungu, ndiqonde uba heyi, andiyazi into yoba inoba thina sasifundiswa ngoluphi uhlobo le nto namhlanje ingenzeki, le nto thina yayisenzeka kuthi kudala. Udibane nabaguli, intsimbi, uyabona mna ndiyathanda uhamba ngentloko bethunana njengoba nindibona nana. Xesha layo noba i-up to date, ayabikho up to date wethu, eyam intloko iyathanda ubethwa ngumoya. Nethi ndifika ekhaya mna ndikhule ezo qhiya ndizibeke phaa. Uyayiva ke ngoku? Ufike umkhwetha ehamba ngentsimbi entloko. Intsimbi mna ndazi uba iyathwalelwa. Ufike isibopha-ngqondo isibopha-bunzi nesibopha-ngqondo zithe dwe. Wawusithi umthetho uyathwala apha entloko, uthwalele intsimbi yakho kwenu. Kwawufane kuvele loo pisana ukubonisa nje into yoba ndikwesi sigaba, kodwa ubunintsi bayo uyigqumile ngeqhiya. Iqhiya ethe plathi, hayi umkhwetha atsho ngeqhiya enkulu, ayimise ayithi enze isidlokolo ngeqhiya. Kwakusitshiwo kuthi iqhiya yomguli ithi nca entloko, ayimi. Ngumguli ke lowo. Iqala uphakama iqhiya, nethi uqala ungena emgqabazweni. Ungena kwisteyiji sobumama ke ngoku, ngoba uphakamile naphantsi, awusengomntana ngoku, awungomguli ngoku, uyeka uphileni. Unomgqabazo, iyanyuka neqhiya. Kodwa xa ungaphandle kwamasango, iintsimbi awuhambi ngazo bethunana. Le into ingaske babe banintsi abantu abandimameleyo. Intsimbi yakho mayingabi yinto ye-show off, you understand, ujikeleza itawuni uyazulazula, uthe intsimbi. Ifana nedyasi yobuprofethi okanye isiphika. Ufike umama osestendini uzithe isiphika sakhe yonke le mihla. Ndizibuze into yoba ngubani ohamba ebhanqa abantu, ngoba kaloku isiphika okanye idyasi yakho yobuprofethi yinto yakho yamandla. Ngoku xa izawuhamba ibethwa zizithinzi bethunana, ithini na le nto? Izawathatha phi amandla onto yoba ukwazi uqhuba umsebenzi lo uthunyiweyo kodwa uhlala ngayo estendini? Idyasi okanye isiphika usisebenzisa laa mzuzu uphethe loo mcimbi uphetheyo, ugqiba kwakho uyikhulule uyixhome phaa.
njengentsimbi yakokwenu. Intsimbi yakokwenu ikho entloko yakho for uba ikuphilise, hayi ukuba uhombe ngayo ubukelwe into yoba wena ungumhlekazi. Andiyi-understand into yoba kutheni seyinto ye-show off ubuhlekazi obu. Le ntsimbi ihlelela into yoba mayimise ingqondo yakho, uyeva, kakuhle. Ukuze ibe namandla le ntsimbi mayingabikho exposed. Hleli nje ithe qha, ewu. Ufike ke ngoku umntu adibane neetshomi zakhe kube mandi etawuni, khutshwe ke ngoku isavana phayana. Nanku umntu bethuna, khulula iintsimbi uzibeke ecaleni xa uzawusela utywala. Akho nto imbi njengomhlekazi ohamba echolachola iintsimbi apha esithubeni ngenxa yoba unxilile. Ngaske sizicingisise izinto xa sizenza. Ndiyacama amagusha. Sowunxiba intsimbi ke ngoku ndixakwe ke ngoku into yoba usayinxibela ntoni uphinde uhamba ngeengalo. Ufike amagxa la athe bhe. Uyinxibela ntoni intsimbi ungaze unxibe uphelele? Ngoba kaloku xa unxiba intsimbi sowugquma amagxa ngolwaa hlobo wawunxitywe ngalo enkundleni yakokwenu. Gquma, xakatha lilonke. Kutheni ungaxakathi? Ifana nezi lokhwe bethunana. Umguli, ewe sinxiba amabhlowu xa singabaguli, kodwa yeyi aye enyuka ngoku, ayenyuka ngoku. Ufike iintungo zingaphandle. Hayi, andiyazi noba yifeshini. Ewe kuthiwa unduzelani, nam andifuni ukunduzela, zange ndakuthanda ukunduzela. Kodwa hayi noko, ingase uthi ke ngoku xa sisemzini imilenze yakho ingaphandle, ingathi uyintombi yalapha kulo mzi size kuwo. Siphi isidima sakho ngoku wena kaloku? Umhlekazi uyafana nqwa nomakoti. Umakoti otsho ngemini shweshwe. Ha-a guys, ifeshini, likhona ixesha lefeshini, likhona ixesha lento yoba uhombele abantu bakokwenu, kubonwe isidima sakokwenu. Lo mntu ugula ngaye, senditsho into yoba ke ngoku, hayi inene, makhe ndiyishiye kuloo ndawo, makhe ndiyishiye kuloo ndawo. Waza mane ndisika elijikayo wena, indikhuthazele laa vidiyo. Izinto ezifuna uthethwa ezi. Camagwini, ze niyitshekishe ke nayo, I'll try upload it. Cama.